Хакас драма театрының кічіг залы репетиция алнынҷа прай пасхылал парған. Полны арығ тутчаң кізі позының киреен амырлы, пірдее хыпчыхпин, сіліг теелбектеніп ала толдырған. Тоғызынаң маңнанып алғанда, залзар кинетін не хара кип-азахтығ, сырай омаларын чазырған тӧрт кізі кіре салған. Ана иди пасталча Хакас драма театрының «Аарлығ минің тунағҷыларым» тіп кӱлкістіг наа ойыны. Чайаачы ӧме Наа чыл алнынҷа чонның кӧңнін кӧдірерге идіп, орыс драматург Дмитрий Ивановтың пьесазын ӧнетін таллап алған. Мында ахча кӱзінеңер чоох парча. Хайди ол кізі пазын саңай айландырыбысча. Пу тема полған, пістің спектакльлер андағ нимелер полған, пір хатап мин ойнаам, андағ ниме, «Любо-дорого» адалча, анда пір кізі не, лотереяның утып алған улуғ-улуғ ахча, анаң идӧк хайди ол полысханнар, анда, андағ ниме ол пістің театрда, ну, прай театрларда ол пір пастағызы ла нимес, ол тема хайди даа кізіні ниме итче, чӱрегін хайнатча. Наа ойынның матырлары пір класста ӱгренген хыстар. Олар школа тоосханнаң пеер тынағға сыхханҷа тоғаспааннар. Тӧрт ӧріннің пірсі Америкадаң чирі-суунзар айланып, амды частан парған ипчілерні чыып аларға чаратхан. Хайзы даа пу тусха таныҷа чох алыс парған. Чуртас чоллары даа оларның пір тӧӧй полбаан. Соня Каплан киҷе чонны имнеен пӱӱн тізең ухаанҷыластар итче. Лыткина пенсияда даа полза, ӱгретчі тоғызын апарча. Кузьмина чон санын хосхан, ол читі паланың іҷезі. Ойынның ӧӧн матыры талай кизіре ирге парыбысхан, ирі Джек пай нимес, олаңай ла шофёр полтыр, ол даа тоғызы чох халған. Царёваның рольын Россияның саблығ артизі Мария Костаякова ойнапча. Пӱӱн аның тӧреен кӱні, 70 чазын таныхтапча. Пу тусха кӧп ома чайап салған. Ойнирға киліскен кӧп. А ниме, кӧбізінде, ниме, піди чоохтанза, пастағы чылларда піс же, ниме, автобустаң сыхпаҷаңмыс. Гастрольға ӱзер айға чӧрҷеңміс. А аалларда прай сыбыра, прай анда область полған, Хакасская автономная область, прай ибір салғабыс. А ниме, ӧрінчем, что амға теере мин сценадабын. Ойынның матыры ӧӧрелерінең хада хайдағ кирекке кір парар, банкта тонабысхан соонда ахчаның кӱзі оларны хайдағ кирекке ағылар, аны кӧрігҷілер постары кӧріп піліп аларлар. Кӱлкістіг ойын чон хайиина 8 декабрьда сығарылар.